بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, кида кинабго магьари чӀолеб, кида бащтӀа чӀолеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, валияс росасе кьунанани гьитӀинай яс яги жундуца ккурай яс яги балугъалде яхарай тӀойитӀарай яс, гъолъул изнуги гьечӀогун, росулъ гӀадат бихьараб магьариялде щечӀеб магьариялдалъун, яги гъолъ, ай балугъалде яхарай тӀойитӀарай чӀужугӀаданалъ валиясда бихьизабунани къадар гьадгӀансеб магьариялдалъун дуца дун росасе кьейин абун, цинги долдаса дахьанани, яги гъолъ жий росасе кьезе мутӀлакъаб къагӀидалда, ай общий куцалда изну кьунанани, магьариялде гъолъ бакка-бахъиги гьабичӀунанани, гъоб магьариги росулъ гӀадат бихьараб магьариялдаса дахьизеги дахьанани, гьединан гьей росасе кьейи бегьулин абун, амма росулъ гӀадат бихьараб магьариялда рехьаралдалъун ще цӀар чӀвараб магьари пасатаб букӀиналъе гӀоло. Гьединго нехеца цӀалана, росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе тӀалъулин абун, пасатаб куцалда магьариги лъун, ячарай чӀужуялда жимагӀ гьабунани, яги пасатаб куцалда бича-хисиги гьабун, гъараваш йичунев анхъа гъолда жимагӀ гьабунани, гьединго жиндир чӀужу йигин абун ракӀал тӀад бергьинги бергьун, гъолда жимагӀ гьабунани, росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе тӀалъулин абун, гъос гъолъул цебесеб рахъалдасан пайда боси тӀубазабиялъе гӀоло, гъоб жимагӀби такрарлъиялдалъун гъоб магьари такрарлъуларин абун, гъоб шубгьалъи, ай цо жо жобан ккей, рехьон ккей, ай гъоб жиндир чӀужуйин абун, рехьонлъидал гъосие кколеб бугеб жобан кколеб буго. Гьагъаб жобан ккей цо бугонанани, кӀиго-лъабго нухалъ такрарлъун гьечӀонанани. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: فيتقرر كله أي كل الصداق بموت لأحدهما ولو قبل الوطء لإجماع الصحابة على ذلك. Кинабниги магьари кьейи жиб чӀолела, рос яги чӀужу хвеялдалъун, жимагӀ гьабилалда цебе бугонанигицин, жимагӀ гьабилалда цебе рос яги чӀужу хванананигицин, гъоб магьари кинабго кьейи чӀолела, ай кинабго кьезе кколела. Щегорехи асхӀабзаби, жидеда Аллагь разилъаял, гьелда тӀад рекъарал рукӀиналъе гӀолойила. Ай кинабго магьари кьезе тӀад чӀолин абун, рос яги чӀужу хвананани, гьелда киналго асхӀабзаби, жидеда Аллагь разилъаял, рукӀиналъе гӀоло, жимагӀ гьабилалда цебе бугонанигицин, рос яги чӀужу хвананани, кинабго магьари кьейи чӀолела. أو وطء بغيبة الحشفة وإن بقيت البكارة. Яги жимагӀ гьабиялдалъун кинабго магьари кьезе ккола росас чӀужуялда жимагӀ гьабиялдалъун, гъос, ай росас жиндир доб жоялъул тӀо чӀужуялда тӀерхьине гьабиялдалъун, гъолъул яслъи нахъе хутӀананигицин гъодинан гъос гъоб тӀерхьинабиялдалъун, гьединан жимагӀ гьабиялдалъунги кинабго магьари кьезе росасда тӀад чӀолейила. ويسقط أي كله بفراق وقع منها قبله أي قبل وطء. Гьанже кинабго магьари росасдаса тӀаса кколила, росги чӀужуги жал ратӀалъананани, гьеб ратӀалъиги жиб ккун батанани гъой чӀужуялъул рахъалъан жимагӀ гьабилалда цебе, жимагӀ гьабилалда цебе чӀужуялъул рахъалъан ратӀалъи ккун батанани, гьелдалъун кинабниги магьари росасдаса тӀаса кколела, гъосул кьезе кколарила гаран магьари дохие. كفسخها بعيبه أو بإعساره وكردتها أو بسببها كفسخه بعيبها. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, чӀужуялъ ригьин биххулеб буго росасда гӀайиб батиялдалъун, жимагӀ гьабиялдаса гӀажизав ватана, Доб жо эхьул цо бутӀа къотӀун батана, мисалалъе босун, яги сахабго къотӀун батана. Гьединал гӀайиб батиялдалъун гъолъ ригьин бихханани, жимагӀ абилалда цебе, гьединан ратӀалъиялдалъун гъосаса кинабго магьари кьейи тӀаса ккола, яги рос мискинав ватун, магьари кьеялдаса вукӀа, яги нафакъа кьеялдаса вукӀа, гьеб мехалъ гъолъ ригьин биххана, яги ригьин биххана дозул гъой бусурманай йикӀарай чӀужу куфруялда иналдалъун, муртадлъиялдалъун, Аллагьас нихъ цӀунаги гьелдаса. Гьеб мехалъги жимагӀ абилалда цебе гьеб батанани, кинабго магьари кьейи росасдаса тӀаса ккола, яги чӀужуялда гӀайиб бати сабаблъиялдалъун росас цинги биххана гъой сабаблъун, гьеб мехалъги жимагӀ абилалда цебе гьеб батанани, гъосаса кинабго магьари тӀаса кколила. ويتشطر المهر أي يجب نصفه فقط بطلاق ولو باختيارها. Магьари кӀиде бикьулела, ай, бащдаб кьезе тӀалъула гӀицӀго росасда чӀужуялъе магьари цӀар тӀамиялдалъун, цо яги кӀиго яги хабабго цӀар тӀамун букӀа, гьединан цӀар тӀамиялдалъун гъой чӀужуялъ жинцаго цӀар тӀами тӀаса бищун бугонанигицин, амма жимагӀ абилалда цебе, жимагӀ абилалда цебе цӀар тӀамунани росас чӀужуялда цо кӀиго цӀар тӀамун букӀа, хабабго цӀар тӀамун букӀа, гъолъ тӀаса бищананигицин гьеб цӀар тӀами, гъос бащдаб магьари кьезе тӀалъулела. Мисалги Зайнуддиница бачунеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс чӀужуялъ жинцаго жинда цӀар тӀами тӀаса бищиялъе. كأن فوض الطلاق إليها فطلقت نفسها أو علقه بفعلها ففعلت. ЧӀужуялде цӀар тӀами росас тӀамулеб буго жиндаго. Дица дуде тӀамуна дудго цӀар тӀамийин абун. Цинги гъолъ чӀужуялъ жиндаго цӀар тӀамунани, жимагӀ абилалда цебе, гьеб мехалъ бащдаб магьари кьезе ккола росас. Яги росас гъоб цӀар тӀами хурхинабунани чӀужуялъ цо пуланаб пиша гьабиялда. Мисалалъе босун, мун рокъое жанир лъугьанани, росас абулеб буго чӀужуялда, дуда цӀар тӀамурай йигин мунин абун. Цинги долъ доб пиша гьабунани рокъое лъугьанани, гьеб мехалъ гъолъ жинцаго тӀаса бищараб жо ккола гъоб, гъос жимагӀ абилалда цебе батанани гьеб, гьеб мехалъ росасда тӀалъула бащдаб магьари кьезе. أو فرقت بالخلع وبانفساخ نكاح بردته وحده. Яги гъой росасдаса ятӀалъананани хулгӀ гьабиялдалъун, кин гьеб хол букӀунеб абун, нехее гьеб хадусан бачӀине буго Аллагьас хъван батанани, ай, чӀужуялъ жинда цӀар тӀамиялдалъун, данде жо кьеялдалъун гьединан цӀар тӀамун ратӀалъи, гьединан ятӀалъананани, жимагӀ абилалда цебе, гьеб мехалъги росас бащдаб магьари кьезе тӀалъулела. Гьединго рос диналдаса куфруялде вуссиналдалъун, муртадлъиялдалъун бихханани никахӀ, ай ригьин, гьеб мехалъги гъосда бащдаб магьари кьезе тӀалъулела, цохӀо гъов диналдаса куфруялде иналдалъун. Амма жимагӀ гьабилалда цебе буго гьаб кинабго нехеца бицараб жо цӀар тӀами. Гьединан жимагӀ гьабилалда цебе цӀар тӀамунанани, гьеб мехалъ гъосда бащдаб магьари кьезе тӀалъулела. وصدق نفي وطء من الزوجين بيمينه لأن الأصل عدمه. ЖимагӀ гьаби букӀинчӀин абун, гьединан дагӀба балев витӀухъавлъун гьавулела. ДагӀба балев чи чӀужу йикӀа яги рос вукӀа батӀалъи гьечӀила. Росас дагӀба баниги, чӀужуялъ дагӀба баниги, жимагӀ гьаби букӀинчӀин абун, гьеб букӀинчӀин абун дагӀба балев чи витӀухъавлъун гьавулела. Щегорехи аслу главный жо бугела гъов жимагӀ гьаби жиб батунгутӀи. Росасулги чӀужуялъулги дагӀба ккананани, жимагӀ гьабун букӀанин абун, букӀинчӀин абун, гъоб букӀинчӀин абун дагӀба балев гьев витӀухъавлъун гьавулела, рос вугониги гъов яги чӀужу йигонаниги. إلا إذا نكحها بشرط البكارة ثم قال وجدتها ثيبا ولم أطأها فقالت بل زالت بوطئك. ЧӀужу ячараб мехалъни хутӀунела гъой яс гӀадан йикӀиналъул шартӀалда. Яс гӀадан йикӀиналъул шартӀалда цо чияс чӀужу ячарани, цинги гъос абунани росас, дида гьей яслъи тӀаса арайлъун ятанин абун, жинца гьелда жимагӀги гьабичӀин абун, Цинги гъолъ абунани, гьеб ясхи жиндир дуца жимагӀ гьабиялдалъун тӀаса анин абун, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فتصدق بيمينها لدفع الفسخ ويصدق هو لتشطيره إن طلق قبل وطء. Цинги гъой чӀужу йитӀухъайлъун гьаюлела гьедизеги гьедун гьедизеги гьаюн, щибизе, доб ригьин биххи нахъе чӀвазе букӀине, гъо биххичӀого букӀине, гъовги витӀухъавлъун гьавулела рос, магьари бащтӀа бикьизе букӀине, бащтӀа магьари кьезе букӀине, жимагӀ гьабилалда цебе гъос гъолда цӀар тӀамун батанани. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца ригьнал риххичӀого кӀванагӀан гьеб цӀунизе, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.